Gavumenti ya Uganda ekatunga obuyambi okuruga omu International Development Agency, IDA, okuhwera abantu okutunga ebyapa by'eitaka omu ki bayetsire Competitiveness and Enterprise Development Project ninga shi CEDP AF. Obwa hati ekitongore ky'eby'amataka, amaju hamwe n'entunguuka y'endembo batandikireho omurimo gw'okutebenkanisa amagomborora agaraije kuganyirwamu omu disiturikiti ya Kikuube ezirimu Kikuube Town Council, Kiziranfumbi, Kabwoya, Buhimba na Bugambe kandi abantu 2002 nibo baraganyirwemu kandi nibaija kushashura 8,000 buri muntu. Bwe tubagambye nti waliwo massive titling, twagala obakakasa nti emivuyo egyo mugyewale kubanga tugenda kubalinnya kagere ku kagere. Waliwo system eyitibwa eya safeguards, it is part and parcel of this project. Twalambudde ekifo kya Isingoma. Isingoma abamuliraanye buli ku A ku ddyo, B ku left like that. Ate bw'omala ogambe naye oba twasanzeewo obuzi. Bwe buba weebuli of course tetugenda kuyiiya nga tebuliiwo. Oyinza ne kugamba twasanzeewo borehole. Lwaki ngamba bwe ntyo? Kubanga abantu abamu nga Isingoma amaze okufuna ekyapa ayinza okugobako abantu ki abalala. Disiturikiti ya Kikuube erimu entaro z'amataka kandi hariho amatsiko ngu entebeekanisa egi neija kumaraho orwanja oru. Victoria Namugambe, ori omuhandiiki w'eby'amataka ahabwa Masindi Ministry Zonal Office yaarabura abarikukora aha kakiiko k'eby'amataka aha kyaro obutakora obugobya bwona omu ntebeekanisa ezi. Twakizuula nti abamu ba Area Land Committee, si mwenna, abamu Chairperson yakolanga yekka oba si kyekyo? Mu bantu abakola mulimu abantu ababadde bakola nammwe nga bayiiya. We have been having challenges because when we pass these applications, they normally have some, you see, there are some gaps eh, between when we pass between when we pass the applications and when the title is procured. There's a lot of what time gap. But now this they are going to do it at the same time immediately. Abeebembezi baine amatsiko ngu purogyekiti egi neija kumaraho obushuma bw'amataka omu disiturikiti egi. Hati project enu nk'obweizire negenda kuyamba abantu baitu abakuhika 22,000 okubafunira ebyapa by'eitaka ha kasente akatito muno akakuhikya emitwaro nka munana kicweka. Nka Nyamasaza tusemereirwe muno. Kinu puroguramu nungi muno baitu nkwenda kuhabura ba chairman LC1 n'ab'obutebe bw'abamataka amagohoora obutacharginga abantu rundi kubayo sente. Esente ezikwikirizibwa eri 8500. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katooto.